Lakha 14 Korkanthi constituency pen kepaphidun hupnei Borpung Arlongvuti polling station keparlo rong nerkep arong pen penang an arong along Congress a candidate Sarjeng Ingti humri damsi hadak arat akeduk kesung aphuthak chingki chethan damsi non MAC kilik ahut alangliphan vote kipi pen kepahaidunji aphan mei kepadodam. Kedamtang Aru niphai 30 arni Korkanthi constituency pen Congress a candidate Sarjeng Ingti Borpung ahavar humri damsi alangliphan MAC kilik along vote kipi pen kepahaidunji aphan chingki chethan dam. Bangso kahumri dam ahut Samelangso Block Congress amaiphu Podmo Ronghang, Korkanthi Mondol Congress Committee akongchunbang Bonsing Kro atum pen danglok penang an Congress asong japo atum sitame paledun. Nelitum a candidate kehai aphan akiru piparpiklo. Athe nelitum chehokpiklo. Nelitum methang arong ahoklo, labangso ahavar vangbomlo. Bonsitame kaprek kaprek atum vanglo tema seta, rong rup arlo nangluchok pen nelitum asar, nelitum arong nanghumrisi keduk pupe, kelak pupe, ba alangtum kevang helopik. Bonsitame dak inglong atok sitame rong rup nanghumri, rong ama nangpi pen nelitum aphan, ong-edet sitame ba saru sarhang along alangli nangkachehumri ra chingki chethan nangpo abang kali, alangli inut arleng thedung. Bonsitame alangli nelitum aphan la-an kachinghon pen rong rup nanglutsi lapuson apor nelitum aphan kachechak thek apot nelitum chehokpiklo. Sarjeng Ingti Borpung ahavar kahumri dam pen hadak ahavar arat atum akeduk kesung alam kachingki kachethan dam aphuthak alangliphan aning kangsam chepaklangdunsi non MAC kilik ahut alangliphan kacherap kachetodunji aphan aning pathedun rinti. Main major problem neli theklonglo ba lapu alang dak, rong asor nangchethan dak abangke main abangke tovar. Kacheleng tovar. La tovar abangsi main important lo. Tovar jodi tanglo pulote development baki ahin abang automatically dak ke methangsi vangchoipo. Acha neli first mathalo je dak tovar akam abangsi neli first abang keklem pusi mathalo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.